Ekali ma Kitui nĩmaelesya wia woo kumana na mowau ala mekumana na mawĩthyũlũlũko me kĩko, maitũla mũtĩ mũvea wa ũiiti na ũla wa NEMA kwa kũema kwosa ĩtambya yĩla yaĩlĩte. Measya kĩko kĩla kĩkuma mĩkaawanĩ, masivitalĩnĩ na nyũmba sya kwĩkala kyelekeleelw'e ũsĩnĩ wa Kalundu, vala ekali ma Kitui mekwatasya. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana kĩĩ nĩkĩũtuma mekala na wia mwingĩ wa kũkwatwa nĩ mowau ta kĩvĩndũvĩndũ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ene nthĩ vaa Kitui nĩmaumaalũkya kĩĩo kyoo na kũtũla mũtĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ũla wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko wa NEMA kwondũ wa kũlekelelya vanene kwanangwa kwa ũsĩ wa Kalundu na ũla umĩte vaa mũsyĩnĩ wa Kitui. Maineena na andĩki ma maũvoo, ene nthĩ asu nĩmaweta kana kĩw'ũ kya ũsĩ wa Kalundu kwa oyu nĩ mũisyo mũnene, meweta kana nyũmba sya ĩkala, mĩkaawa na sivitalĩ ila ithengeanĩe na ũsĩ wa Kalundu syĩthĩĩtwe iyĩeta kĩko kyasyo ũsĩnĩ wa Kalundu na kĩĩ kwĩkĩa ene nthĩ ala meũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ ũsu mũisyonĩ mũnene. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ kya ũsĩ ũũ wa Kalundu nĩkyo tũtũmĩaa, na tũitũmĩaa kĩw'ũ kĩno nĩkyeethĩiwe kĩ contaminated kana kĩ kĩthũkĩtw'e nĩ sewage ila sya nyũmba ila syĩ vano, ta ngolova ĩno yĩ vaa, na nyũmba ingĩ syĩ vaya ĩũlũ, kana moteli, monthe mandrainĩaa kĩw'ũ vaa katika ũsĩ ũno. Nĩ ũsĩ ũla ũtawĩla tũkwata kĩw'ũ kĩla kĩtheu, tũketha no tũtave kĩw'ũ vau, tũketha cost ya mbesa sya kũtavĩthya kĩw'ũ nĩyekata, nĩyanyiva. Lakini ũu w'onthe kĩw'ũ kĩĩ kĩkĩ atĩ, kĩna mai kwanza, kyo kyanza, kĩndũ kya mbee, kĩtũtethasya, kĩna oil, kĩna mai, andũ syo syonthe syĩthaa kĩvanda. Na nĩ kĩsulu vyũ. Kwanza na mavinda nĩ kĩno kĩtũwasya. Yu kwetha kwĩtha maũndũ ma mũthemba ũsu kĩw'ũ kĩĩ, kĩũmba sewage ino nĩ drainage isu yamba nĩsyumwa vaa ũsĩnĩ ũũ, twĩthaa twĩna kĩw'ũ fresh, tũtonya kũtũmĩa ta car wash. Angĩ nĩmaweta ona kwĩthĩa amwe methĩĩtwe mayenda ũtũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ wa Kalundu kũtwaĩĩsya viasala ta kũthambya ngalĩ, mayĩsa ũtũmĩa kĩw'ũ kyu kumana na wia ũla menaw'o ĩtina wa kwona pipes syasyo sya nyũmba sya ĩkala syetete kĩko kĩu ũsĩnĩ wa Kalundu. Kĩw'ũ kĩla ithyĩ twĩthĩĩtwe tũitũmĩa nĩkyanangiwe vyũ. Ĩvinda yĩngĩ nĩyĩthĩaa ĩkumya mũuke mũthũku, na ũkethĩa ona customer sitũ ila syũkĩte vo syĩna, onasyo syĩkalaa mũuo, nũndũ wa kĩla kĩko kĩthĩaa kyumĩte ngolovanĩ ii syĩ vano, na ngua kwananga kĩw'ũ kyukyu. Ũkwĩthĩa ona mowau maingĩ no matũkwate nũndũ wa kĩw'ũ kyukyu, nũndũ no mavinda maingĩ no tũkĩkwataa, lakini nũndũ kĩthũku vyũ naĩ vyũ. Mũvea wa ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui vamwe na ũla wa NEMA wendeka wĩkĩĩthye kana ũsĩ wa Kalundu ndũnetwa kĩko kyasyo na nyũmba syonthe na mĩkaawa ĩla syĩtĩte kĩw'ũ kya kĩko ũsĩnĩ wa Kalundu syũngamye nĩ kũmantha kũndũ kũngĩ kwa kwĩta kĩko. Uma vaa Kalundu sokonĩ kũkovika vaa kũthi kwambatĩa mpaka kũwa ĩũlũ. Vai vandũ ve kyoo. Syoo ila syĩ vaa nĩ sya ene nyũmba plot. Twamba kũthi kũvoya kyoo mwene plot. Kũu vaa vingwa kyoo. Kyoo syĩkawa kũu ovyo ovyo. Andũ ũkona mũndũ akwĩlikĩla vaa nyũmba ayuma. Nĩkĩ? Nĩkwĩtha vaingwa vandũ ve kyoo. Kwoou kyoo nĩ kĩndũ kĩla kya muhimu kabisa vandũnĩ vano. Kwoou twĩ na thĩna mwingĩ mũno vyũ. Kwoou twĩkũlya silikalĩ ya kaunti vatonyeka tũithi anarika ala tũngũmbanĩte vaa twa car wash vano na twĩandĩkĩte kwĩsĩla car wash-inĩ. Tũkekwa maũndũ asu, twĩthaa tũteletwe mũno. Kĩndũ kya mbee, first priority ya mbee nĩ kyoo. Twamina kwakĩwa kyoo, ũvoo wa mowau na takataka w'onthe ũsu wa mũmo kana kyoo ĩla kĩkwĩkwa vano, ĩkeethĩa ngalĩkonĩ ĩsu twatetheka. Ũsĩ wa Kalundu nũyaĩle kũthesw'a na kĩwango kya ũtheu wa Kitui nĩkyaĩle kũkwatĩlĩlwa ĩtina wa kwĩthĩa ũsĩ ũsu wambĩlĩlĩtye wa mũsyĩnĩ wa Kitui, na vala ve umo waw'o nĩvo ve kĩng'ola kya kwĩkya takataka w'onthe wa tauni ya Kitui, vala nao makili ma ene nthĩ methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ. Kuma minista aneenea kũya Kanyonyo, asya onthe ala metĩte kĩko nthĩnĩ wa ũsĩ wa Kalundu nũkũmosea atũa. Na mbua nĩyambĩĩa kuua, na vaingwa atũa ĩnaaoswa. Kwoou nĩtwĩsĩ nesa twasya wa mwene nthĩ ũkunĩkĩli witũ ũla twĩkĩte, kana ve andũ avũthũ ala maũngamĩe wĩa ũũ wa kũthi mayokota mbesa manyũmbanĩ aa mate na sewer line. Mbesa ii maitwaĩa anene ala mekwa maovisinĩ nĩ kana maendee na ũkilya. Nĩkĩ ta wasya wa mwene tũyĩkilya, nĩkwĩsa kwĩthĩa ĩla kana kawaa na ũkwĩthĩa kaina ndawa, mũsyai ndena mbesa ona kwĩthĩthya kana kaya, aketaa sivitalĩ, no sivitalĩ sitũ syĩ ndawa. Kũu nĩtũkũlya county government ya Kitui vatonyekana meka kũneena kĩndũ na mekĩtia va kũu. Kũu nĩ ma pull up their socks nĩ kenda sivitalĩ mete ũtongoi vakuvĩ na mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. Kũu nĩtũkũlya county government ya Kitui vamwe na ovisi wa NEMA. Ethĩwa nĩtwĩsĩ kana twĩ vata na ene nthĩ ma kaunti ya Kitui, tũeke kwĩlekeleelya na kũlekelya kaunti ya Kitui kwĩkala ta yanzo ya kĩko. Ti ũmũnthĩ Kitui kwakwatwa ũu wa kĩvĩndũvĩndũ. Wĩthĩa nĩ disaster nene kwona andũ ma Kitui maikw'a, nĩkwĩsa kwĩthĩa Kitui vaingwa sewer line ona ĩmwe kũthũkũma. Kitui twĩ na ũvalũku mũnene vyũ, na moteli monthe ala me kaunti ya Kitui Monthe syavika saa 6 sya ũtukũ. Ona sivitalĩ sya kaunti ya Kitui syavika saa 6 sya ũtukũ, mavingũĩaa kĩw'ũ kĩkalika va ũsĩnĩ wa Kalundu. Ũndũ tũkondemu kĩndũ kĩĩ twasya mwene nthĩ. Na twĩasya kaunti ya Kitui, please, vatonyekana, pull up your socks. Nĩ kenda andũ ma Kitui makwate mothyũlũlũko mena mũuo na nzeve nzeo ya ũveva. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.